Vardı nazım, neşen, baharım olur. Ömrüm sana ömür olur. Doğan Alp. Doğan Alp. Oh şükür. Ben sana... Ben anlamadım. Sen şimdi bana hatunum olur musun dedim de he dedin değil mi? He dedim. Ben hatunum olur musun dedim, sen he dedin yani. He dedin, hatunum olacak. Evet Doğan Alp. O vakit ben gidip beyime deyim böyle böyle diye. Ki benim Ertuğrul Bey'im gelip Tuğtekin Bey'inden seni istesin o vakit. He, olur. He dedin değil mi? He dedim. He dedi. Halime Sultan. Neden kalktın? Artuk Bey dinlenmen gerektiğini söylemişti. Ben iyiyim Ertuğrul Bey'im. Sen merak etmeyiz. Evladımız acıktım der durur. Acıkınca da tekmeleri pek bir sert oluyor. Hem böyle hayırlı bir günde sizinle birlikte olmak isterim. Destur var mı beyim? Gel Abdurrahman. Ertuğrul Bey'im, Doğan Alp sizi görmek ister. Bir haller olmuş belli ki. Yerinde duramaz. Gelsin hele. Beyim, müsaadenle bir dileğim olacak senden. De hele Doğan, nedir bu halin? Derdimin dermanı sendedir beyim. Bilirsin, Banu Çiçek'le ben... Ne vakit isteyelim Tuğtekin Bey'imizden Banu Çiçek Hatun'u. Ayman Hanım'la sen ne vakit dilersen beyim. Biz hazırız. İyi. Yarın gece isteriz Tuğtekin Bey'den. Bahara da iki aşığın kavuşmasıyla gireriz. Allah senden razı olsun beyim. Çok şükür o bu hainlerden temizlendi. Bundan gayrı her şey güzel olacak. Değil mi Turalı? Doğru dersin Turgut Alp'im. Artuk Bey beni tez vakitte sünnet edecek ve bana ilk pusatımı verecek. İnşallah. Hay Turalı Alp'ime bak be. Aslan parçası mübarek. Maşallah, maşallah. Ya kardeşler, bu huzur güzel şeymiş vallahi. Ben de bundan gayrı tahsilime daha fazla devam edeceğim. Eyvallah Bamsı. Söyle bakalım. Yok mudur bize nasihatlerin?
İlminden faydalanmak